Tere! Mina olen Kellakägu ja kell on saanud 3 öösel. Aeg on alustada perehommikuga. Ja tänasel perehommikul ma räägin teile Luugere Juhani juhtumistest, mis on minu järgmine raamat, kuhu ma teen pildid ja kujunduse. Selle teksti autor on Triinu Laun ja Triinuga me oleme teinud varem ka ühe raamatu. Selleks on Suur must koer ehk Suur must pini. Koer on pini võru keeles ja natukene võru keel saab lugeda ka raamatust Luugere Juhani juhtumised. Aga enne seda, kui me hakkame sealt lugema ja pilte vaatama, ma natukene räägin, miks toimub tänane perehommik kell 3 öösel. Sest tavaliselt me kohtuksime ju laupäeva hommikul Eesti Lastekirjanduse Keskuses. Aga asjaolude tõttu on kõik perehommikud kolinud veebi ja seega tänane videosild tuleb teieni Austraaliast ja kuna Austraalia ajavahe Eestiga on umbes 7 või 8 tundi, sõltub siis kella keeramisest, siis siin on kell jõudnud küll nii kaugele, et oleks aeg alustada perehommikut, kuid Eestis on kell veel 3 öösel ja enamus teist võib-olla magavad. Aga sellest ei ole midagi, sest videot saab vaadata järgi igal ajal, kas või pärast lõunal kell 16.30. Demonstreerin ajavahet näidates teile oma nina aukusid. Et see pirn on ju tegelikult päike. Ja siis ma võtsin ühe laimi ja las tema olla maakera. Olgugi, et päikese kõrval peaks maakera olema tegelikult palju väiksem, täiesti tillukene. Aga siis ei oleks seda nii hästi näha. Nii et see laim on maakera, see pirn on see päike ja see kleep selle laimi peal, kuhu on kirjutatud laim Australian #4048. See märgibki siis, ütleme, Austraaliat. Ja kui maakera, mis keerleb ümber päikese ja pöörleb samal ajal, kui see Austraalia kleeps jõuab päikese poole, on siin päev ja kõikides riikides, mis on laimi varjukülje peal, kaasa arvatud Eesti, nendes riikides on siis parasjagu öö. Kuniks laim pöörab ennast teistpidi, kleeps läheb varjukülje peale ja varjukülg Eesti tuleb hoopis päiksekülje poole. Niimoodi nad vahetuvad, niimoodi päev ja öö vahetub. Raamat Luugere Juhanist ei ole veel ilmunud. Hetkel on see täpselt sellises vormis, nagu te näete minu selja taga olevat seina. Need pildid ma olen sinna hetkel üles kleepinud, sest selle laua tagant töötades mul on siis hea vaadata, mis veel puudu on ja kuhu edasi. Aga raamatut saab loodetavasti lehitseda järgmisel sügisel. Ja mis Juhaniga juhtub on see, et pärast pikka aega koolis anatoomia tunnist töötamist hakkavad tema luud ja liikmed logisema, ta väsib ja üks õpetaja, kes seda märkab, otsustab, et Luugerel on aeg minna pensionile. Ja ta pakub Luugere oma heale tuttavale Taadule, kes elab memmega ühes metsatalus. Ja Taadu sõidab Juhanile järgi ja viib ta oma koju. Ja ma loen teile loo, kuidas Juhan saab nime. Memme lööb 2 kätt kokku, kui Taadu autost Juhanit välja tõstab. Aga ta ei ütle midagi, sest Juhan hoiab tema uut pearätti kenasti oma luiste sõrmede vahel. Memme paneb räti pähe ja nad tõstavad Juhani suvekööki laua taha istuma. Taadul kulub pool päeva, et Juhan traadijuppide abiga ära parandada. See on lihtne, sest enamus Juhani küljest ära tulnud juppe on Taadule koolist kaasa antud.
Vasaku käe 2 sõrme asemele tuleb Taidul siiski puupulgad panna. Ta võtab parema käe pealt mõõtu ja vestab täpselt samasugused sõrmelülid. Memme toob Juhanile Taidu vana kaabu pähe ja Taidu otsib välja kapis seistes igavusest natuke hallitama hakanud piduliku pintsaku. Selle küljes on isegi paar aumärki. Doonorluse eest ja traktoriga hästi sõitmise eest. Olõi mul taaga kohegi minna, võta hindele, ütleb Taidu Juhanile. Memme ja Taidu istuvad suvekööki Juhani vastu laua taha ja vaatavad teda mõtlikult. Mis mi talle nimes panami? Küsib Taidu. Juhan, arvab Memme. Ning Taidu ja Juhan on sellega kohe nõus. Järgmises loos, mille ma ette loen, päästab Juhan küla pättide käest. Lafkaman kõneldi, et määntsegi pätti liigus ringi kaubikuga. Päiva kaesse perre, kost mida saa ja üüssö tulova vargile, ütleb Memm tilkuvat vihmamantlit varna riputades ja poekotist teekonna komme, suitsukana koiva ja juubelisaia välja õngitsedes. Ühel päeval ongi 2 habetunut meest hoovi peal. Kaubikuga vahivad ringi ja püüavad sõbralikud välja näha, kui Taidu toast välja tuleb. Meil juhtus siia võõrit harva, ütleb Taidu. Ükskord üts tull. Tuud otsitas seniaani takan. Lisab Taidu ja vaatab tähenduslikult Juhani poole, kes parajasti suveköögi ees päikest naudib. Juhan teeb oma parima, et õudne välja näha. Suurest pingutusest läheb tal lõug paigast ära ja kukub talle sülle. Võõrastel hakkab hirm. Nagu tellitud tuleb hoovil mängivast raadiost õudusfilmi muusikat. Mehed ei julge isegi selga keerata, et kiiremini autosse saada. Nad taganevad kaame näoga kaubikusse ja sõidavad minema. Rohkem neid sealkandis enam ei nähta ning ka vargusi ei tule enam ette. Lõua saab Taidu Juhanile külge tagasi. Ta märkab seda tehes ka paari logisevat hammast ja paneb sinna lapselapse meisterdamise karbist valget plastiliini vahele. Viimane lugu, mille ma Luukere Juhanist täna ette loen, on sellest, kuidas Juhan ja Taidu plaanivad koos kirstu minna. Ei tiiaga sineb näemikki. Vannust on juba ötsago ja tervis on kah kehva võitu, ütleb Taidu külalisi ära saates. Kui külalised on läinud, osatab Memme. Mis mi sulle kirstuses ka ütem panemi? Juhani vai? Memme vajub juba praegu kõigi sugulastest ja sõpradest matuseliste ees häbist maa alla, kui mõtleb, kuidas Taidu ja Juhan seal kirstus kenasti üksteises kaisus pikutavad. Ja Taidu suud tõmbub juba praegu kõrvuni, kui ta kujutab ette, kuidas 100 aastate pärast arheoloogid kaevates 2 kaisutavat luukere leiavad. Neid siis uurivad ja puurivad ja sellest teadusartikleid kirjutavad. Nemad Juhaniga peavad kõik see aeg peenikest naeru ja hoiavad enda teada, kuidas asjad tegelikult olid. Memme leiab pärast pisukest mõtlemist, et kui joodikutele viinapudel kirstu ühes pannakse, siis tõesti,
miks ei võiks suured sõbrad Taadu ja Juhan koos mulla alla minna? Ei tema lapsed ega lapselapsed ei saaks ju kaasa minna, kui nad veel elus on. Aga Juhan saab, sest tema on luukere. Juhan on Taadu plaaniga päri ja püüab kõigest väest välja näidata, et kavatseb matustel kirstus Taadu kõrval viisakalt käituda, et memmel võimalikult vähem piinlik oleks. Ja minu soovitus on siis selline, et kohe kui ilmad lähevad soojaks, tõmbate püksid jalga, patsi pähe, võtate kriidi ja lähete õue enda luukere joonistama. Seda on kindlasti toredam teha koos, juba sellepärast, et luukere on päris keeruline asi, mida joonistada. Inimese kehas on üle 200 luu. Aga ma võin teile vihjeks öelda, et ka raamatusse ma joonistasin mõned luud vähem. Nii et kriidid pihku ja pere või sõpradega õue luukeresid joonistama. Mis luukere Juhaniga veel metsatalus juhtus, sellest saate lugeda siis juba ise sügisel. Mina soovin seniks siit teile aga mõnusat alanud kevadet ja sooja pikka suve. Hoidke oma luud ja kondid. Hoidke terved.